Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӑсталӑх ӑмӑртура туптанать. Раштав уявне халалланӑ чупура 200 ытла йӗлтӗрҫӗ тупӑшрӗ. Ҫӗнӗ ҫула халалланӑ ҫӗр-ҫӗр уяв лапамӗ. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре ҫак кунсенче 60 пин ҫын пулса курнӑ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗ вӗҫленчӗ. Уҫӑ кӑмӑллӑ та пархатарлӑ ҫынсен йышӗ ӳссех пырать. Паян правительство ларӑвӗнче республикӑра Ҫӗнӗ ҫул уявне епле ирттернине пӗтӗмлетрӗҫ. Районсемпе хуласенче 2000 ытла ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Культура, юрӑ-ташӑ лапамӗсем, спорт ӑмӑртӑвӗсем. Вӗсенче ватти те вӗтти те пурӗ 750 пин ытла ҫын хутшӑннӑ. Кӑрлачӑн тӑваттӑмӗш ҫиччӗмӗшӗсенче республикӑри виҫӗ хулапа тӑватӑ районта Чӑваш Енри Ҫӗнӗ ҫул ҫул ҫӳревӗ иртрӗ. Йышлӑ хӑнасене Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр, Сӗнтӗрвӑрри хулисем тата Шупашкар, Муркаш, Етӗрне, Ҫӗрпӳ районӗсем кӗтсе илчӗҫ. Кам ытларах район-хулана ҫитнӗ, ҫавна хаклӑ парне парӗҫ. Пӗтӗмлетӳсем кӑрлачӑн вунтӑваттӑмӗшӗнче паллӑ пулӗҫ. Кӑрлачӑн ҫиччӗмӗшӗнче тӗне ӗненекенсем Раштав уявне паллӑ турӗҫ. Иисус Христос ҫуралнине мухтакан кӗлӗсене кӑҫал 21 пин ытла ҫын хутшӑннӑ. 700 ытла полици ӗҫченӗ йӗркелӗхе сӑнанӑ. Шупашкарти Таса Татьяна православи чиркӗвӗнче иртнӗ ирхи кӗлле наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче курма май пулчӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑхра пысӑк инкек таврашӗ пулман, ӑшӑпа тивӗҫтерекен тытӑм пӗр кӑлтӑксӑр ӗҫленӗ. Чӑн та, тӗрлӗ сӑлтавсене пула шыв чарса лартнӑ тӗслӗхсем пулнӑ. Пушарсен йышӗ пӗлтӗрхинчен нумайрах. Кирлӗ-кирлӗ мар ҫӗрте пирус туртнӑран тата ӑшӑтакан хатӗрсемпе тирпейсӗр усӑ курнӑран ташланӑ хӗрлӗ автан. Вутра ҫичӗ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, вӗсем пурте ӳсӗр пулнӑ. Ҫулсем ҫинче виҫҫӗре яхӑн пӑтӑрмах сиксе тухнӑ, вӗсенче 17 ҫын сусӑрланнӑ, пӗри вара ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Паянхи ларура республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне уяв кунӗсенче кӑна мар, кулленех уямаллине аса илтерчӗ. Ҫиччӗмӗш ҫул халӑх сасӑлавӗпе чи илӗртӳллӗ те хӑтлӑ хуласене палӑртаҫҫӗ. Раҫҫей хули проектра Шупашкар ҫулсерен малти вырӑнсем йышӑнать. 2013-мӗш ҫулта Чӑваш Ен тӗп хули пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑччӗ. Пӗлтӗрхи пӗтӗмлетӳ те савӑнтарать, Шупашкар виҫҫӗмӗш вырӑнта тӑрать. Кӑҫалхи сасӑлав малалла пырать. Ҫакӑн пирки паян тӗп хула ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Уяв вӑхӑтӗнче тата канмалли кунсенче Чӑваш Ен тӗп хулинче синкерлӗ самантсем пулман. Пиротехникӑпа усӑ курмалли йӗркене пӑсса инкек тухнине те шута илмен. Малтанхи ҫул вара ку енпе ҫичӗ тӗслӗх пулнӑ. Уяв инкексӗр иртнине пухӑннисем профилактика енӗпе вӑйлӑ ӗҫленипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Хамӑрӑн комиссинче гражданская оборонӑпала противопожарная безопасность пӗле комиссинче питӗ тӗплӗн пӑхса тухнӑ ку ыйтӑва. Пиротехника суту-илӳ енӗпеле вырӑнсем ӑҫта определить тумаллине вӗсемпеле нумай ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та, наверное, вот хӑй хӑйӗн мӗнле каламалла, итогне ҫавӑ, наверное, пачӗ пире. Канмалли кунсенче кашни кун тенӗ пекех лапка-лапка юр ҫуни те чӑрмав кӑларса тӑратман. Кӑрлачӑн тӑваттӑ-улттӑмӗшӗсенче кунӗпех юр ҫурӗ. Апла пулин те коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫулсене, ҫын ҫӳрекен вырӑна тасатсах тӑнӑ. Шупашкарта талӑксерен графикпе 21 ушкӑн ӗҫленӗ. Питӗ лайӑх ӗҫлерӗҫ коммуналлӑ службӑсем хулара. Кашни кун юр ҫуса тӑчӗ. 115 техника только Дорекс хӑй кӑларчӗ. 100 ҫын ытла, 115 ҫын, 120 ытла. Значит, ку енчен управляющий компанисемпеле ытти предприятисем, хула тасатса тӑракансем чӑнах та лайӑх ӗҫленӗ. Хытӑ каяша илсе тухассипе те ыйтусем ҫукпа пӗрех. Хулара пурӑнакансем, хӑнасем вӑхӑта лайӑх ирттерччӗр тесе нумай тӑрӑшнине палӑртрӗҫ тасатас-тирпейлес енӗпе тимлекенсем. Ҫӗнӗ ҫул уявӗ лайӑхпа асра юлтӑр тесе хула ертӳлӗхӗ пуян программа хатӗрленӗ. Хӗрлӗ лапамра ҫеҫ 60 пин ытла ҫын савӑннӑ. Хӗл Мучи ҫуртне ҫак тапхӑрта 30 пине яхӑн ача кӗрсе курнӑ. Шурсухалпа Юрпикене сӑвӑ каласа парса савӑнтарнӑ. Пухӑннисем ҫурт-йӗр хӑпартас ыйту тавра та калаҫрӗҫ. Тӗп хулара пӗлтӗр 325 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр ҫӗклемелле пулнӑ пулсан плана ирттерсе тултарнӑ. Малтанхи ҫулпа танлаштарсан ҫакӑ 125% ытларах. Ҫуртсем нумайрах ҫӗртме, юпа, раштав уйӑхӗсенче хӑпартнӑ. Хӗвеллӗ тата Ҫӗнӗ хула микрорайонсем ҫине-ҫине ҫурт ҫӗкленнипе палӑрнӑ. Строительсен кӑҫал та ҫине тӑрса ӗҫлемелле пулӗ. Планпа 430 пин тӑваткал метр хӑпартмалла. Ҫакна пурнӑҫласан нумай хваттерлӗ 127 ҫуртра ҫӗнӗ ҫурт ӗҫки ирттермелле. Анчах хула ертӳлӗхӗ кӑтартӑва пысӑклатмаллине палӑртнӑ. палӑртать. Шупашкар 550 ҫул тултарнине 500 000 тӑваткал метр хута янипе кӗтсе илмеллине ларура хытарсах каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов. Ырӑ тӑвакансен ҫулталӑкӗ вӗҫленчӗ тесе волонтерсем алӑ усса лармаҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах халӑхшӑн кирлӗ те усӑллӑ ӗҫсем тума васкаҫҫӗ. Ку енӗпе вӗсене патшалӑх та пулӑшать. Ыркӑмӑллӑхпа ҫыхӑннӑ наци проектне пурнӑҫлама ҫитес вӑхӑтра 30 миллиард тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Пулӑшу Чӑваш Ене те ҫитмелле. Республикӑра волонтерсен юхӑмӗ вӑй илсех пырать. Ҫакна ырӑ тӑвакансен хастарсем йышланса пыни те ҫирӗплетет. Вӗсемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Христос ҫуралнӑ куна Раштав уявне пӗрле Улатӑрта кӗтсе илчӗ. Унтах иртнине пӗтӗмлетсе малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ вӗсем. Улатӑрта тӗнпе ҫыхӑннӑ йӑла-йӗркесене ҫирӗп тытса пыраҫҫӗ. Хулара вырнаҫнӑ чиркӳсене халӑх яланах йышлӑ ҫӳрет. Пысӑк уявсенче юнашар регионсенче тата чикӗ леш енче пурӑнакансем те инҫе ҫула кӗскетсе кӗлӗ ҫурчӗсене васкаҫҫӗ. Раштав уявӗнче улатӑрсем республикӑри волонтерсене хапӑл туса йышӑнчӗҫ. Хӑнасене Улатӑр тата Пӑрачкав епископӗ Федор атте кӗтсе илчӗ. Ҫамрӑксене ырӑ ӗҫсем тунӑшӑн тав тунӑ май малашне те пӗр-пӗрне килӗштерсе, хисеплесе, тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме ҫирӗп сывлӑх сунчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ырӑ тӑвакансен ҫулталӑкӗ вӗҫленчӗ пулин те волонтерсен ӗҫӗ малалла тӑсӑлассине, республикӑра хисеплӗ те сӑваплӑ ӗҫ тӑвакансене хатӗрлессипе ятарлӑ центр ӗҫленине пӗлтерчӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫакнашкал тепӗр центр та хута каймалла. Республикӑра ырӑ ӗҫсем тума ӑнтӑлакансем сахал мар. Хальхи вӑхӑтра волонтерсен 2000 яхӑн пӗрлӗхӗ ӗҫлет. Вӗсенче 50 000 ытла ҫын тӑрать. Ытларахӑшӗ ҫамрӑксем. Вӗсем регионта иртекен спортпа культура уявӗсене хутшӑнса халӑхшӑн сахал мар усӑллӑ ӗҫ тӑваҫҫӗ. Улатӑртан таврӑнсан республика Пуҫлӑхӗ Шупашкар хулинчи Татьяна чиркӗвӗнче Раштав кӗллине хутшӑнчӗ. Ӑна Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава ирттерчӗ. Сӑмах май, православи тӗнӗпе пурӑнакансемшӗн Христос ҫуралнӑ кун чи пӗлтерӗшлӗ уявсенчен пӗри. Раштава халӑх яланах тулли кӑмӑлпа паллӑ тӑвать. Татьяна чиркӗвӗнче, ҫавӑн пекех республикӑри ытти Турӑ ҫуртӗнче те ҫурҫӗрчченех кӗлӗ вуларӗҫ. Раштав умӗн ҫынсем кил-ҫурта тирпейлеҫҫӗ, типӗ тытса Турӑ умӗнче чун-чӗрепе тасалаҫҫӗ, тӗрлӗ ҫылӑхсемшӗн каҫару ыйтаҫҫӗ, хӳтлӗх кӗтеҫҫӗ. Уявра юмӑҫ пӑхнине вара Турра ӗненекенсем сивлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулта Христос хӳттинче ҫӳрес тесен унран пил ыйтма, ӑна мухтаса юрлама сӗнеҫҫӗ. Вӑл малашлӑха ҫул уҫса пырӗ, ҫӗнӗ вӑй-хӑват парӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев. Раҫҫейре ырӑ тӑвакансен ҫулталӑкӗ ятпа иртнӗ 2018-мӗш ҫул пархатарлӑ ҫимӗҫсемпе кӑҫал та савӑнтарать. 2019-мӗш ҫула кӗнине кура мар Патӑрьел районӗнчи яш-кӗрӗм ырӑ ӗҫ тума васкать. Паян пӗрремӗш вырӑнне мӗнле тупӑ парӑпӑр? Футбольный парӑпӑр. Все, пӗрремӗш вырӑнне футбольный парӑпӑр. Иккӗмӗш вырӑнне мӗнле? Волейбол. Волейбол. Виҫҫӗмӗшне баскетбольный. Ӗҫпе пиҫӗхсе ӳсекен ял ачисем парне-сарнешӗн тӗрӗссипе антӑхмаҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑта та аслисене кура усӑпа саплаштарма хӑнӑхнӑскерсем юрӑхсӑра тухнӑ ӑпӑр-тапӑра тирпейлеме васкаҫҫӗ. Хут пуҫтармалли акци турӑмӑр. Ҫав акцире кашни ача ҫав акцине кашни ача хутшӑнчӗ. Унта учительсем те хутсем илсе килчӗҫ. Ҫав хут пуҫтарнине эпир Канаша кайса патӑмӑр та ҫав укҫипе кашни ялта чи ватӑ ҫынсене кӑҫатӑсем илсе патӑмӑр. Ыр тӑвакан ырман. Хут тавраш пластик кӗленче пухма ӳркенмен 21-мӗш ӗмӗр ачисем хӑйсем сисмесӗрех, тен, кивелме пӗлмен ырӑ йӑласене йӑл илме май параҫҫӗ паян. Коммунизм вӑхӑтӗнчеччӗ вӑл пионерсемччӗ, комсомолецсемччӗ. Ачасене калап ачасем пек теп тӗрӗс воспитани парас тесе учительсемпе калаҫса кун пек ӗнтӗ акцисем йӗркелерӗмӗр. Эп ӗҫлетӗп Турханти тухтӑр амбулаторийӗнче врачра ӗҫлетӗп. И хӑш-пӗрисен те вот лекарство илме укҫи ҫитмест, хӑш-пӗрисен ашшӗ-амӑшӗсен ачисене апат вӑхӑтра, апат укҫи тӳлеме вӑхӑтра укҫи ҫитмест. Ҫав акцисен результатне ӗнтӗ пухнӑ укҫисене ҫавӑнта яратпӑр эпир. Турханти вӑтам шкул ҫумӗнчи ача ашшӗсен канашӗнче тӑракан Анатолий Валентинович пуҫарӑвӗпе ҫунатланнӑ яш-кӗрӗм ырӑ ӗҫсен шутне тахҫанах ҫухатнӑ. Анчах кунпа ҫырлахса лӑпланас вырӑнне ытларах та ытларах пархатар кӳрессишӗн ҫунаҫҫӗ вӗсем кунран-кун. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Трофимова, Павел Еритков. Ялсене тикӗссӗн аталантарма пулӑшакан программӑпа пӗлтӗр республикӑра 40 ҫын хӑйсен пурӑнмалли ҫуртне лайӑхлатнӑ. Унпа килӗшӳллӗн газ тата шыв тытӑмӗсене 25 фельдшерпа акушер пунктне хута янӑ. Культура ҫурчӗсем ҫӗкленӗ. Республика Пуҫлӑхӗн халӑх пуҫарӑвӗ пирки калакан хушӑвне пурнӑҫлани те ял сӑн-сӑпатне самай улӑштарать. Халӑх пуҫарӑвӗпе пӗлтӗр 251 проект пурнӑҫланӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсемпе пур районта та пӗтӗмпе 200 ытла ял тӑрӑхӗ ӗҫленӗ. Тӗллеве пурнӑҫа кӗртме хыснаран 150 миллион тенкӗ ытларах уйӑрнӑ. Нумай чухне халӑх ҫул ыйтӑвне мала кӑларать. 86 вырӑнта пӗлтӗр вак чул е асфальт сарнӑ. Коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтусене татса пама 54 проект пулӑшнӑ. Ҫавӑн пекех ял ҫыннине канмалли вырӑнсем ҫукки те пӑшӑрхантарать. Масар таврашне йӗркене кӗртессипе 39 вырӑнта ӗҫленӗ. Халӑх пуҫарӑвӗ пирки калакан хушӑва пурнӑҫласа икӗ районта пушар хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне уҫӑмлатнӑ. Ку енпе Чӑваш Енре кӑҫал та ҫине тӑрса ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Пурӗ 402 проект пурнӑҫламалла. Апла пулсан ҫӗнӗ ҫулсем сарӑлаҫҫӗ, ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ, ҫӗнӗ вырӑнсем илемленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ӗне ялти нумай ҫемьен тӗрекӗ. Сӗт-ҫуне тӑраниччен ӗҫсе ҫисен ытлашши юр-варне усламҫӑсене сутма пулать. Хӗлле пӗр ӗне ҫемье хыснине уйӑхсерен 3-5 пин таран пуянлатать. Паян республикӑра пӗр литр сӗте халӑхран вӑтамран 19 тенкӗ те 30 пуспа пухаҫҫӗ. Хӗлле усламҫӑсем сӗт пухассин хакне ӳстереҫҫӗ. Паян ӗне тытакан ӑна пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан вӑтамран пӗр тенкӗ те 70 пус хаклӑрах парать. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал 17 районта халӑхран пухакан сӗтӗн вӑтам укҫи пӗлтӗрхинчен ӳснӗ. Йӗпреҫ районӗнче ял ҫынни халӗ ӑна пӗр тенкӗ таранах хаклӑ парать. Комсомольски тата Елчӗк районӗсенче ку кӑтарту 50 пус пысӑкланнӑ. Юлашки ик эрнере Канаш, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар, Шупашкар, Шӑмӑршӑ районӗсенчи хӑш-пӗр ялсенче усламҫӑсем сӗтшӗн 18 тенкӗ ҫеҫ панӑ. Ҫав вӑхӑтрах Патӑрьелпе Вӑрнар районӗсенче вырӑн-вырӑнпа ӗне тытакана пӗр литршӑн 22 тенкӗ тӳлесе савӑнтарнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Православи тӗнне тытса пыракансем Раштав уявне палӑртаҫҫӗ. Мӑн асаттесен йӑли-йӗркипе хисеплекенсем Сурхурине уявлаҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе килӗшсе тӑракан паллӑ кунсене республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенче тӗрлӗрен ирттереҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑррисемпе Ҫӗрпӳсем пирки Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Мария Александровна патша майрине хисеплесе 19-мӗш ӗмӗрте Мариинский посад ят йышӑннӑ Сӗнтӗрвӑрри ӗлӗкренпех пулӑҫсемпе сунарҫӑсемшӗн, пыл хурчӗ ӗрчетекенсемшӗн хӑтлӑ вырӑн пулнӑ. Атӑл ҫинчи хулара паянхи кун та суту-илӳ тума та, ҫут ҫанталӑк ырлӑхӗпе киленме те аван. Авалхи ҫынсен мешехисемпе кӑсӑкланса ҫул ҫӳреве тухакансемшӗн кунта пӗлӳ уҫламалли ҫӑлкуҫ нумай. Тӗслӗхрен, Шупашкартан килнӗ хӑнасене купсасен пурнӑҫӗпе паллаштаракан музейре хапӑлаҫҫӗ. А еще село наше славилось ремеслом великим, кузнечным да бондарным, кожевенным да плотницким, и слух шел о селе том по всей Руси великой. Несӗлсенчен еткерлӗхе юлнӑ йӑла-йӗркене ҫӗрпӳсем те кая мар уяҫҫӗ. 16-мӗш ӗмӗртех никӗсленнӗ Ҫавал ҫинчи хулара вырӑссемпе чӑвашсем ҫураҫулӑх тупнӑ яланах. Степан Разин пӑлхавӑрне пӑчлантарнӑ хыҫҫӑн ҫӗкленнӗ Тихвин мӑнастирӗ тавралӑхӗнче те аякран килен-каяншӑн тӗпчемелли чылай тупӑнать. Ӗлӗкхине манмасӑр, ҫӗнӗ йӑласене тиркемесӗр самана таппине йышӑнса утакансем ыттисемшӗн тӗслӗх. Хӑш халӑх е тен тытакан ҫын пулнине кура мар уява уямалла, пӗр-пӗрне хапӑлламалла, тус-тӑванлӑха упрамалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова. Чӑваш Ен, Мускав, Чӗмпӗр, Мари Республики, Саха, Якути тӑрӑхӗсенчи спортсменсем ҫак кунсенче йӗлтӗр сырса спорт уявне хутшӑнчӗҫ. Шупашкарта иртнӗ Раштав чупӑвне пӗтӗмпе 200 ытла спортсмен килсе ҫитрӗ. Тавралӑх шап-шурӑ юрпа витӗнсенех йӗлтӗрпе ярӑнма юратакансем йӗлтӗр ҫине тӑраҫҫӗ. Ҫапла сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансене шартлама сивӗ те, вичкӗн ҫил те хӑратмасть. Раштав уявӗнче иртнӗ ӑмӑрту кӑҫал пӗрремӗш пулчӗ. Иккӗмӗш ҫул йӗлтӗр чупӑвне Мускавсем хутшӑнаҫҫӗ. Умра Раҫҫей ӑмӑртӑвӗсем, унччен вара ӑсталӑха туптамалла. Чӑваш Енре спортпа туслӑ пулма регионта мӗн кирли пӗтӗмпех пуррине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Муркаш районӗнчен килнӗ Ульяна Федорова ҫиччӗмӗш ҫул йӗлтӗрпе ярӑнатӑп. Унпа чупма аван, кунта ҫулӗ лайӑх тет вӑл. Пӗтӗмпе ӑмӑртура медальсен ултӑ пухмачне выляттарчӗҫ. Ӑмӑртусенче мала тухнисене парнесем парса хавхалантарчӗҫ. 2019-мӗш ҫулхи спорт сезонӗ уҫӑ, ӑна пуҫараканӗ республика ертӳлӗхӗ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче Чӑваш Республикин Правительстви тата Патшалӑх Канашӗн пайташӗсем тӗл пулчӗҫ. Уяв кӗреки вырӑнне сивӗ пӑр суйлаҫҫӗ вӗсем ҫулсерен. Тӗрӗсрех калас пулсан, кӑрлачӑн виҫҫӗмӗшӗнче. Пӗр шухӑш-ӗмӗтпе ҫунакан, пӗр тӗллев патне ӑнтӑлакан юлташсен хӳттинче, мӗншӗн тесен яланах ӑшӑ. Эрнере икӗ раз выляпӑр, ҫавӑнпа та пӗр пропуск та вӑл питӗ кулянтарать. Ҫавӑнпа вот паян кунта кам выляса илет, вӑл разница ҫук. Чи хакли вӑл юлташсемпе пӗрле кунта тӗл пулни. Хӗрӳ тупӑшура туптанакан ҫивӗчлӗх, хастарлӑх 29 спорт сезонне уҫнӑ тӳре-шарана кулленхи ӗҫе тытӑнма пулӑшмалла. Куҫа-куҫӑн пӑхнипех пӗр эртелти юлташ шухӑшне те, хирӗҫ тӑракан ӗмӗтне те тавҫӑрма хӑнӑхтаракан хоккей влаҫ тилхепине те ҫирӗп алра тытма вӗрентет. Ҫавна курах ахӑртнех кӑҫал ҫӑмӑл атлетсен Раҫҫей чемпионатне йышӑнма, ҫывӑх пуласлӑхра халӑхӑн 55 процентне спорта явӑҫтарма хатӗрленекен ертӳлӗх ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчех шуҫлак пӑр ҫине те ҫирӗппӗн ярӑнса тухать. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.